Zanga iinkomo zakho zingazala amathokazi. Eso sisaci. Esi saci yindlela yokubulela okanye ukubonakalisa umbulelo kakhulu. Ezinye iintetho ezithetha into enye nale ntetho zezi: ukwanda kwaliwa ngumthakathi, okanye singathi mazanethole, okanye mhlawumbi sithi ungadinwa nangomso. Kanti ke kambi ngesiNgesi singathi thank you sincerely. Umzekelo, mfondini undincedile, zanga iinkomo zakho zingazala amathokazi. Enkosi.